MP U Hrang Nawl timi hi tu cu nih cu thi cang i vanram ah a um cang i mi tampi nih min nan theih lai. A kan hruaitu a si. Cu lio ah cun ṭawhlan i kan rak tuah lio ah a kan hruaitu cu si le 1965 March thla ni 27 ah Hakha khuapi khi kan ting lai kan ti i minung 60 Champhai in kan i thawh i Hakha kan ting hlan ah khan February ni 17 ah khan Falam peng Rihkhawdar timi khua ah khan palik 60 an um le cu palik 60 a ummi cu kan va kal le kan va ting hna. Rihkhawdar i a ummi palik 60 kan ting lio hna hin Hrang Nawl nih rak kan hruai i amah cu commander in chief a si. Kan commander in chief cu U Hrang Nawl cu si le Champhai in kan kal i Champhai in atu i Zo khuathar an timi khuathar an tlakmi Rih tiva kam ah khin zanriah kan ei. Rih tiva kam ah zanriah kan ei i zanriah kan ei khawh in Rih khuadar i palik a ummi pawl an sakhan cu a va zoh. Zan ah dit cu amah kudai bak nih sungtho a tuah la va kal. A rau lo cu meng hnih ke meng hnih lawng hla le motorka khan cun nai ti le motorka te an va kal le. I a va zoh hna i Meo nei mu nih khan a rak tlawn hna. Falam in a rami meo nei mu motorka kha a um i cu meo nei mu cu a um tikah cun an stik ngai le ah an tam tuk le meo nei mu zong a tlung an ti fawn le kan sung men lai kan tei kho lo men lai a ti. Zinglei suimilam 4 ah kan tho lai i kan apply kan ti le atu i Zo khuathar cun kan meithal cu minung 60 nih kan meithal he kan zei kan hong pok le zinglei 3 ah kan hong chuak i tiva kuang cun kan hong kai le suimilam 4 a tlin ah hin sakhan cu kan vun kulh. Sakhan kan vun kulh i sakhan kan vun kulh hlan ah cun tlangbo kan phak kan hrang nawl cun order kan pek. Ka ka ralkap hna a kan ti. Number one, cu lio i a bodyguard pa cu Tidim pa ralkap sergeant a ṭuan lio mi pa a rak thi mi sila min ah Go Zakap kan ti le thi cang. Go Zakap kha a bodyguard si. Le hrang nawl nih cun timi cu kha Ko zakap le keimah hi inn chungah kan lut lai i inn chungah kan luh tikah hin inn chung ummi kha an dihlak te it nih an meithal kan va chuh hna lai le ka van hlonh thluahmah te lai a ti. A tuah rih lo nak khan a chim cia. Kan hong pha le sentari an cawnghnak hi Rih khuadar lei kam ah hin veranda um le cuka cun sentari an cawng le sentari cawng pawl hmuh lonak le a hnu le khan trench khur ralkap camp a hmu bal mi nan theih lai i trench khur an cawhmi um le mah cu an trench khur ah cun kanmah pawl cu kan dihlak te minung 60 cu ne ah kan lak dihlak kan meithal cio he mah cu ahcun Urhang Nawl le Go Zakap cu an hong tho i inn hmailei innka kha cun ngah lo caah inn hnulei kam innka khan lehhmeo an de le kawl holh khan an au le Go Zakap le Hrang Nawl nih cun an pahnih an lut i U Hrang Nawl nih a kan timi cu an kan thah a si ahcun keimah le Ko Zakap hin kan thah hmasa lai i cu hnu ahcun an dihlak tein an cin an hmih te hna lai a kan ti. Kan van phan i ni kan lak dih le kan van lak dih cun U Hrang Nawl cu a au i a lut le Hrang Nawl ka ra cang lehmeu u a ti a van au i a van lu ahcun palik vialte nih lehmeu dih ko. Palik bo thum pa meu ne hmu pa cu a um ve i meu meu bo thum pa cu a ihnak khaan chungah khan a van tlaih le a ban in van hruai i kan van tlaih colh. Kanmah nih cun kan dihlak te cu an meithal cu ka ok ṭhalo le asinain inn hmai le kam i sentry a cawng mi zawn i a kalmi pa kan hawipa kha stengkan in hika a cal padar bak hin cheu viar in an kah i a thi kanmah le kam le kanmah nih cun nan kap hna lai lo keimah nih order pek lo ka tak kha cu a kan ti le ka khan a zam a kaptu pawl sentry cawng mi pathum kha an zam kan dawi hna lai i motorka kha kan i ken le kan motorka khan kan dawi hna lai i thah hna lai kan ti lo u hrang nawl nih duh lo a duh lo i kan luat le kanmah cu kan hawipa a thimi pa ruak cu kan i kirpi i atu i Zokhua an timi an khualak sawng zong khi si men lai tiva kam ah khan a thlan kan cawh i kan hawipa cu a ruak kan vui. Kan vui khawh cun myone hmu pa cu Champhai ah kan i kalpi. Champhai cu kan ra i Vanzang tlang ah tlang lo in kan hong lut le Hakha kan ting lai kan ti i Hakha pi cu ting ding ah March thla ni 27 ah kan Hakha ting ding cun kan ra. Hakha ah March thla ni 27 ah Hakha kan ting lai tiah kan ra i cu lio ahcun Hakha cun Manlay i ano mio tai si thana cho timi lawng rak um rih le atu bantukin Kawlram khi o cho i phundang rak rak Ano meo tai si thana chau i duh tai mu a rak ra le atu ha ka bang la thing a hngal mi nih nan hngal lai nain cuka cun bu bu mu ci pa cu cu lio cun Garnel hi van kulh te hna kha Garnel lawng an rak si rih le rengsang pipi kha an rak i pe lo i Garnel he donghnak a rak si. Garnel cung khi ni hun le san zu ti lawng an rak si le Brigadier Tim Phe timi lawng mah khan man le ummi pa cu a tlung le mah cu acun Hakha myo ne i vuan thok a tuan mi pa hi atu cu thi cang i chim zong khin an tlai lem lai lo i Rang Nawl he cun a daw taktak mi kha an si le cu pa cu vuan thok in a um i vuan thok in ahcun ka va tlaih lai, kan va tlaih lai i le kan hmeuh ter hna lai kan ti le U Hrang Nawl he cun kan kal hna i vuan thok bawipa cu kan va zoh le vuan thok bawipa cu khual rak tlawng la um lo, um lo le kan nih kha ti ta zanriah kan chum le cu ti ca kan rak zanriah kan chum lio ah cun lamkhawng timi U Hrang Nawl kha CNO a rak si, CNO a rak si lio ah agent a simi U Sa Uk nih khan a kan hmuh le Hakha i party unit au ka u kep lo bu mu kep lo sinah khan a va kal le minung a thlah hna le report an pek hna kha. Zan tim ah Hrang Nawl te ning ka hna la kha an tiam va chim hna le palik vialte, ralkap vialte cu ralkap sakhan ah cun le palik zungpi cu stand by, stand by, stand to an rak tuah le an rak um. Kan nih kha kan hngal lo, kan hngal lo. Atu Hakha hi atu Hakha biakinn siangbawi inn car tiva kam ah khan Hrang Nawl nih cun order rak kan pek i hmun li in kan i ṭhen. Cu lio ah cun Hakha ban kha palik inn hnu le rak um le ban a tingtu ding pakhat, Cenan zung kha palik zung in ni chaklei kam tisor atu ralkap tili a donghnak bak ah khin a rak um. Cuka a tingtu ding pakhat, inn hmailei in amah Hrang Nawl nih hruai i a palik sakhan pi kha a tingtu ding group pathum, acun inn thlanglei in dawr hlun le kam khan a kai i a tingtu ding group pakhat, group palin minung 60 cu kan i then le Cenan zung a tingtu ding atu keimah hi commander ka rak si. Kan von kal i kan ti Hrang Nawl nih cun siangbawi inn hmai ah cun order a kan pek i kha ka mi hna, atu in nazi cheu ah Hakha i ummi palik sakhan kan ting lai, Hakha pi kan kut ah um lai, kanmah nih Kawlram kan uk lai, kanmah nih Kawlram ah kan duh ning in kan hruai hna lai, zeitindah kan tuah lai ti cu step by step in kan kal lai, keimah nan hmai ah ka kal lai i keimah nan hmai i ka kal tikah hin ka kah hna lai i an ka kah a si cun keimah ka thi hmasa lai i nan zam zong sila ka ruak cung in zam te u, nan tei hna zong sila keimah ka thih hmasa hnu lawngah nanmah hin an lut te lai, number one keimah ka lut lai ti. Oh, nihin ah hin aw vawlei cung hruaitu timi hi Moses kong ka van chim lengmang kha cu lio i urang nawl bia a philh ka philh kho lo. Nin li tiang zong ah hin hruaitu ṭuanvo a neimi pa nih, a neimi nu nih a ṭuan liomi cung i a ral a ṭhat ding ning kong hi ka lungfiang tuk. Kan hon kal aw tawinak tein kan hon kal ahcun ralkap tili le palik sakhan karlak i falong pakhat a hlat le U Hrang Nawl te pawl cu kanmah lei pawl cu ne ah kan van la la kan ti le kei hna cu Cenan zung cu zan ahcun duty um bal lomi khi si. Asinain Cenan zung ahcun minung kha a khat tein ralkap le palik khan rak um le falong pakhat hrawng a hlatnak kan phak ahcun an kan kah ciammam le nawn cek lakah thi viar ding khin kan um, minung pakul kan si le kanmah kha tiok ka thei lo i ka hawile pawl kha withdraw ka tuah pi hna i kanmah cu an kan kheng ve lo. Cun anmah cu voi thum voi li kan kah ta hna, zeicahtiah hong kan kap ngam hna hlah zei ti nak kanmah kha withdraw ka tuah i tlang lei ah rungtlang lei kam ah kan cho le ka kai pi hna. Urhang nawl nih cun a van up thik le kha a hnu zong ah palik pawl kha Laimi lawng te kan si tikah cui lio kan i kahnak cu co a ṭhat lio i Kawlram ka um lio zong ah khan capo hna kan sai tawn. Kan u le le pawl te palik pawl kha an rak si le kha na kan ka ah khan van ka kheng lo na ka hlo ko hnga kan hei ti hna la a nan thi sual lai kan ti ve lo, van ah kan kal lo si cu nan lut kha lo cu kan ti le lai le lai ka Kawlram cozah theih ve lo i kan rak ṭan ve ning in khen ding cu in ka pha selaw kan i nganh tung hna lai lo, zeicahtiah kan nih cu nan ra lai ti kha pei kan theih cang le re ding kan um le kan khen taktak hna lai ka va le kan kah ko cu nan zam ti kan in hmuh hna khan cun kan in khen sual hna lai ti kan pha kan hei ti. Aw, ka chim duhmi cu ti porhlawt khi si lo, ruam kai khi si lo, hruaitu a simi ral a ṭhat ding ning mah khan bank lei ka mah khan mah kha taman khi si lo, bank kha cu rak lak dih i tangka vialte kha cu lio ah cun kung tuai sinit an rak hmang le nifate chaw an zuarmi hi bank ah khan rak chiah si. Mas-thani 27 ah cun Hakha bank tangka cu tingrel cawk lo khi tikhat tak in a khat. Thla dih paoh in helicopter nih rengkun in man lin a rak lak tawn le cu ruangah cun thla ni 27 kha bank tangka tampi kha hriamnam cawknak ah kan hman lai tiah kan rak chingmi si caw. Le kan von ti lio ahcun Pu Hrang Nawl nih cun ralkap tili zawn an van kal ah khan an umnak tlang pawl zong kha lamchak lamthlang kha stengkan pawl bringkan pawl khan van kah le chui phut chui phut lung an kah i a kan thi ne lai kan ti kan bok le bawh bu tu khan bawlung kun khan tin an hnu le kan zaam an ti bank le kam kha annih kha naih te si tikah bank le kam kha kan hawipa tidim pa si i bank le kam kha bank kha van lak a van timh cang ah khan bank chung ah khan taman caan khi si law bank innka kha puah ei lak ding lawng khi si le anih rak theih cia kan ti cu bank chung ah khan ralkap khan rak um le ralkap nih cun alu in cheu bak kan hawipa tidim pa thotho an kah le a thi kan zaam viar le a donghnak ah atu tiang hin kan sunghnak ka si.